ges i fy magu nes i'n gennym Caernarfon fy magu yn Owain y Fawr. Ac dwi'n meddwl, yr adeg hynny, adeg y rhyfel, blynyddoedd y rhyfel, dwi'n meddwl bod yna llawer o'r rhan bobl yn genedlaetholwyr Cymreig, ond hefyd yn genedlaetholwyr Prydeinig, ti'n gwybod. Hynny ydi, oedd o'n genedlaetholwyr Cymreig ac yn ddigon gwrth Saesnig, ac eto yn Brydeinwyr ac adeg y rhyfel naturiol, felly de. Felly, a dwi'n gofio pan o'n siŵr tua 7 mlwydd oed clywed am llosgi yr ysgol fomio. Ac o'n i'n meddwl bod hynny beth gwych iawn i wneud. Ac wedyn, dwi'n meddwl bod rhywun fel nifer o ngenedlaeth i yn y blynyddoedd yna fel o cenedlaetholdeb yn llwyddo mewn gwledydd eraill yn Hypros ac yn Affrica ac yn y blaen, bod hynny'n cryfhau yng nghenedlaetholdeb i a hefyd yn teimlo bod Lloegr ar y ffordd allan ac ar ei lawr, da'n gwybod. A wedyn dwi'n cofio darllen pan o'n i'n 15 darllen y pamffled Bahamas Losgasom yr ysgol fomio. Ac wrth gwrs oedd hynny'n rhyw brofiad goledigaethol a hefyd o'n i'n meddwl, ges i argyhoeddi y byddai Gwynfor Evans ac arweinwyr Plaid Cymru yn efelychu Saunders a Valentine a DJ trwy cyflawni gweithredebyg yn Rhyweryn. Wel, ddigwyddodd hynny ddim ac o'n i'n hynod siomedig fel oedd llawer o'n cenedlaeth ni ac rhai wrth gwrs yn ystyried dulliau sawl cyfraith mwy difrifol ac dwi'n meddwl bod nifer ohonyn nhw nifer o bobl ifanc wedi mynd i drafod hyn efo Saunders Lewis ac bod hynny wedi bod yn ysgogiad iddo fo draddodi y ddarlith radio ac awgrymu sawl cyfraith di-drais fel y ffordd ymlaen. Sy'n baradox i ddweud gwir achos oedd erioed yn heddychwr ac eto yn efelychu dulliau gandiaidd trwy fod yn wleidydd pragmataidd. Os da ni'n meddwl bod Gwynfor Evans wedi bod yn heddychwr gydol i oes ac i ddweud gwir nath o bob peth allan fo i atal twf Cymdeithas yr Iaith Gymraeg ac i feio Cymdeithas yr Iaith Gymraeg oherwydd i ddiffyg llwyddiant mewn etholiad. Wel, erbyn hyn, da ni gyd yn gwybod bod Plaid Cymru wedi colli etholiadau heb help gynnyd. Ond roedd, fel ni'n dweud, pan draddodwyd y ddarlith wrth gwrs, o'n i'n teimlo, dwi'n siŵr, nifer o rhai eraill gyfoedion yn teimlo bod y neges yma i ni. Ac rhyw beth diddorol iawn, mi draddododd i mi, beth bynnag yn bersonol, efallai, dwi'n mynd ef arall. Mi ges i yn stopio gan Blisman yn gyrru beic ar hyd y prom yn Aberystwyth y merch ifanc ar y bar. A mae Plisman yn llamio'r cysgodion ac yn cymryd yn manylion ni ac yn dweud bosibilrwydd byddwn ni'n cael cyhyddo ac yn dwy'n cael bron yn Ladon. Wel, wedyn, o'n i'n meddwl, oedd efallai tasa hynny'n digwydd, fysa rhaid i mi ofyn, fyswn ni yn gofyn am wys yn Gymraeg. Ac ond oedd hyn wedi digwydd cyn y ddarlith radio, wedyn mae'n clywed y ddarlith radio, ac o'n i'n gwybod bod rhaid i mi wneud wedyn, yn gweld ydy. Ac rhaid i ddweud, oedd hynny yn brofiad rhyddhaol iawn, achos dwi'n meddwl bod ni wedi etifeddu ofnisrwydd ein rhieni a'i cenhedlaeth nhw, ac gweithio jyst rhywbeth bach iawn, noson yn y clink a Aberystwyth, ac a wedyn, oedd gen i arian efo moced, felly dyma'n cymryd yr arian, 10 swll neu rhywbeth felly, i dal i'r ddirwy. Ond, da chi'n gwybod, oedd hynny rhyw brofiad bach yn ryddhaol, da chi'n gwybod?